Mise Anna agus tá mise ag gobar an seo I siopar leabhar Charlie Byrne agus tá muid na brodúil as a bheith anúnathe ar ghearliste Gradam í Ógartaigh im líana. Tá muid na ag déanamh an éireacht chun bhfuilga chuir an cín im líana. Níos mú ná aon bliain eile mar go bhfuil maithimid gúil sé an hafatach mar rud dúine. Tá service freisin ar fáil trí gailge gachla is just sa siopa tá mise ar fáil agus is féidir am aon rifost nó aon rud ar an bhóna tá ag tastal le aon duine agus tá gailge ag beag na gachtainna sa siopa so ní bhaid tú riamh gan gailge mátá sé ag tastal leit. Sílim go bhfuil an bailúchan is mú de leabhar gailge agan náhfuil ag éon áit eile I gcathair na Gaillimh so tá muid brodú lei sin agus sásta chuitann sé go mór freisin leis an timpachtacht sin a chruthú áite bhfuil daoine an bailú le chéile agus gailge úsáid.